Amma ba'du, laén karangan ureuëng meudagang ulôn calitra, pocut Farisi deungon Aryan tuntot ajaran nibak Syaikhuna, seureuta deungon Bayeuen Budiman sajan ureuëng nyan hana tom reuda. Jideungoe teungku neubri ajaran meunan lakuan jeueb-jeueb kutika. Deungon that limpah karonya Tuhan, kitab Quran habéh neubaca, neubeuet lom kitab dudoe nibak nyan, gurée Budiman galak neuaja. Iéleumé nahu, usul ngon fikah, hingga ka sudah ngon babul kala, iéleumé sufi ngon falakiyah, jugrafiyah, iéleumé donya, iéleumé laén dum sikalian, iéleumé huköm nyang babul aula, pocut Farisi deungon Aryan, kanun ngon reusam ngon adat donya. Iéleumé muprang meuhadu sakti, habéh geutukri lé ureuëng dua, deungon mukjizat panghulée Nabi, ngon tulông Syaikhi ka sampoereuna. Teukeudi Allah buka ilham, Bayeuen Budiman jimohon pinta ubak Farisi deungon Aryan, meunoe lakuan jibuka haba. Amphon tuanku doli janjongan, neuizin laman meuheundak bungka, jak saweue lizam nanggroe Asahan. Óh lheueh nibak nyan u Syam talara, laman jak kalon bunda ngon ayah. Sabab treb leupah ka jiôh masa, saléh na seunang atawa susah. Óh lheueh lôn eusah rijang lôn gisa. Jaweueb Farisi deungon Aryan, izin lôn tuan, he ulôn raja, tapeugah narit saleuem haluan, laén nibak nyan sidumpu haba, teutapi bék treb keunoe tariwang. Bayeuen teureubang laju jibungka, hingga ka sampoe nanggroe Asahan, ubak Cut Lizam ngon Bahrun Diwa. Óh ban meuteumeung geutanyong rijang, bak hai lakuan ureuëng beuet dua jiseuôt Bayeuen, amphon janjongan, hana rintangan mara ngon bahya. Suleutan Bahrun neukheun meutuwah, "Alhamdulillah, syukur Rabbana," neubaca doa deungon Fatihah keu Rasulullah Nabi Mustafa, lakée seulamat ureuëng dua droe lam dua nanggroe akhirat donya, nafsu beupunoh, hajat beusampoe, beurijang geuwoe geusaweue bunda, seureuta deungon geusaweue ayah. Suleutan Sarah di Syam talara, doa pih habéh lakée bak Allah, jaroe dua blaih rahôb bak muka, tiyo mursyid Bayeuen Budiman, lakée lom sinan izin bak raja, u Syam talara heundak teureubang, saweue janjongan ayah dan bunda. Suleutan Bahrun deungon Cut Lizam neubri lé yoh nyan izin jibungka, tiyo mursyid laju teureubang hingga troh datang u Syam talara. Suleutan Sarah dua ngon putroe teungoh neumeuproe akan aneuk nda, teubiet ié mata meutaloe-taloe. Pakon treb that woe saléh na bahya, leumah lé Bayeuen barô ban datang, jisujut rijang lam leumueng raja. Suleutan Sarah neukheun lé yoh nyan, meutuwah intan ka troh tagisa, beudôh Sabiah Bayeuen neujulang, neubri lé pisang deungon ié saka. Óh teulheueh Bayeuen pajoh makanan, peugah haba ran hai ureuëng dua, haba Farisi deungon Arian, wasiet peuneusan masa jigisa, jipeugah laju ubak suleutan, meunoe lakuan jibuka haba. Amphon tuanku doli janjongan, seureuta sajan amphon bak bunda, saleuem Farisi Lizam Arian, Umi Yub Qadam harab mulia, geuharab beuleuek doa seulamat nibak hadarat deungon cut bunda, mudah-mudahan Tuhan bri rahmat, donya akhirat dalam seujahteura. Dinun Farisi deungon Arian, teungoh meudagang nibak Syaikhuna, teungoh beuet kitab dua ureuëng nyan. Mudah-mudahan karab sampoereuna, dipo cut Lizam nanggroe Asahan, sajan suleutan cut Bahrun Diwa, sajan cut putroe Deli Marawan. Teungoh neujulang cut keubon bunga, cut keubon bunga aneuëk suleutan Deli Marawan nyang nama bunda. Óh teulheueh maté uleue ka geucang, dudoe nibak nyan lahé aneuëknda. Bayeuen seumeugah meuatô turon, nibak masa phon gét that meubanja, dalam hai raja Suleutan Bahrun. Raja ka muphom ngon putroe muda, miseue teuseubot di dalam surat, nyang seurang intat deungon nakhuda, meunan keubangon haba ran mangat, doli hadarat muphom simua.